Tere, mina olen Nele Kullarkupp ja te vaatate saadet Pealkirja taga, kus võtame kokku lõppeva nädala põnevamad uudisteemad. Lõppev nädal on olnud tormiline ning selle sisse on jäänud Eesti Olümpiakomitee presidendi umbusaldamine ning Eesti Vabariigi presidendi välispoliitilised avaldused, mida mitmed kohalikud poliitikud on avalikult ning teravalt tauninud. Sealhulgas öelnud, et president Alar Karis on oma avalduste tõttu kinnitanud selle, et teiseks ametiajaks teda sügisel toimuvatel presidendivalimistel tagasi ei valita. Teiste hulgas on oma arvamuse lõppeva nädala sündmuste kohta üsna reljeefselt avaldanud ka Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna esimees Martin Helme, kes on mul täna ka esimeseks saatekülaliseks. Tervist! Tere! No hakkame siis järgemööda neid teemasid avama ja lahkama. Eesti ja Soome presidendid Alar Karis ja Alexander Stubb ütlesid ühisel pressikonverentsil Helsingis, et paratamatult tuleb aeg, kui Venemaaga tuleb taas suhtlema hakata. Kas Eesti poliitikute reaktsioon Karise öeldule üllatas teid või oli see ootuspärane? Pigem ootuspärane kahel erineval põhjusel. Üks on see, et meil ongi presidendi valimiste aasta ja kuigi Karis ei ole selgelt andnud kuidagi mõista või märku, et ta kandideerib uuesti või aktiivselt ka endale ise hääli otsiks, sellega tegelevad teised inimesed tema eest, siis selge on see, et ta on üks kandidaatidest, üks potentsiaalsetest kandidaatidest ja neid erinevaid siis kriiskamisi tuleb kindlasti ka selles kontekstis võtta. Ja et kõigil oleks arusaadav, kes siis on Karise kõige suuremad kriitikud või vastased just selles valimisloogikas, siis need on eelkõige Reformierakond ja Eesti 200. Tegelikult ka sotsid, aga sotsidel on vähem kirge selles. Läänemets ütles konkreetselt välja selle sama lause, et teiseks ametiajaks ta nüüd enam tagasi ei saa. Jah, see, et ta teiseks ametiajaks tagasi saab, on küsitav olnud kogu aeg, aga ja meie erakond ka ei toeta teda, ei ole kunagi toetanud ka eelmine kord, kui ta ametisse valiti, me olime ainus fraktsioon, kes tema vastu hääletas. Nii et selles mõttes meie positsioon on olnud sama 5 aastat. Aga teine asi on nüüd muidugi minu meelest palju põnevam asi ja see on, nüüd puudutab seda sõnavõttu ennast ja selle sõnavõttu käsitlust ja mida me näeme on see, kuidas Eestis on muutunud teatud hulk teemasid või teatud teemad on sellised, mida ei tohi ühelgi nurga alt teistmoodi lahata kui sellisel viisil, mida näeb ette reformierakondlik süvariik. Ja kui sa siis sellest ette antud väga kitsast raamist väljapoole eksid, siis sa saad kohe endale vastu pead Vene kaardiga. Ja seda Vene kaarti on lehvitatud ja lajatatud nii palju Eestis, et ta on muutunud täiesti sisutühjaks ja täiesti mõttetuks ja igal juhul tuleb välja naerda. Sest kui me oleme ikkagi juba jõudnud sinnamaane välja, et kui Eesti president seisab kõrvuti Soome presidendiga ja nad mõlemad ütlevad välja iseenesest mõistetavuse, et naabritega tuleb lõpuks ikkagi rääkida. Ja olgu siinkohal öeldud, et tegelikult enamasti selles tagasisides jäi mainimata see, et Karis ju ütles, et siis kui sõda on lõppenud. Ja sinna juurde muidugi tuleb veel, mina ei hakka tema kaitsjaks, aga sinna juurde tuleb veel öelda, et ta ju ette ja taha pehmendas ennast ja ette ja taha tegi kõik need kohustuslikud kummardused ära ja sellest ikkagi ei piisanud, eks ju. Ehk siis teisisõnu, kui sa ei räägi seda juttu, mida sult nõutakse või eeldatakse ja eeldatakse siis ütleme sellised nii-öelda reformierakondlikus kommunikatsioonis, siis sa oled Kremli käsilane, putinist ja öeldi otse välja, ohustad Eesti julgeolekut. Mina ei pea nüüd mingiteks suurteks diplomaatilisteks eeskujudeks Macroni, von der Leyenit või Mertsi, ammuilma Scholzi, eks ole. Aga need on kõik suured lääneriigid, meie nii-öelda liitlased, sõbrad, kes räägivad sama juttu. Ja vähemalt saavad nad seda juttu rääkida ilma, et neile tullakse kirvekangi ja leegiheitjaga kallale, et nad on putinistid. Seda ju ütles Stubb ka. Aga Stubb niikuinii, aga Stubb on finlandiseerunud Soome, et Soome suhe ja Soome poliitilise establishmendi suhe Venemaaga on olnud 40-50 aastat hoopis teistsugune kui näiteks Saksamaa või Prantsusmaa. Aga ja nende puhul me mõtlemegi, et nad on natukene... Kas soomlased oskavad paremini idanaabriga suhelda kui meie?
ma ütleks niimoodi, vähemalt minevikus oskasid et kuidas tänapäeval olukord on, seda ma ei ole päris kindel, et seda saab võib-olla tagantjärgi jälle hinnata, aga kindlasti ütleme selles mõttes külma sõja ajal soomlased olid täiesti teistsuguses situatsioonis kui praktiliselt kõik teised, et oli lääneleer, oli idaleer, soomlased ja austerlased näiteks või ka Jugoslaavia olid seal kuskil vahepeal ja selles vahepealses olukorras sa oskasid olla, said hakkama. Te ütlesite, et meil on käivitatud nii-öelda nõiaprotsess. Kas nõiaprotsessid on kuidagi iseloomulikud Eesti poliitmaastikule või on see lihtsalt reljeefsem väljend tavapärasele konfliktile? Ei, meil on Eestis täiesti selgelt olemas poliitilise sellise käitumise muster ja käitumise muster ongi see, et kui sa ei tee nii, nagu tahab Reformierakond ja Reformierakonna selja taga oleva julgeolekuasutused, siis sind tühistatakse ja tühistatakse räigelt ja lajatatakse ja tavaliselt lajatatakse Vene kaardiga. Neid kaarte on teisi ka, aga teised kaardid ei ole nii levinud ja nii efektiivsed ka vast Eestis ikkagi on rahvuslik selline täiesti põhjendatud ja mõistetud selline Vene hirm, eks ole, et Vene kaart on ikkagi see kõige tõhusam kaart, ja nõiaprotsessis ei arutata seda, kas sa oled süüdi või mitte, see on antus. Arutatakse seda, kas sa lähed tuleriidale või veekatsele, eks ole, ja nõiaprotsessiga mõõdetakse seda, kas inimesed on truud kehtestatud sellele narratiivile või legendile ja kui nad ei ole, ja kas nad suudavad tõestada, kas nad pingutavad piisavalt, et nad on truud kehtestatud narratiivile. Ja kui nad ei ole piisavalt vaeva näinud, et tõestada, et nad on truud narratiivil, siis hakatakse tuleriita kokku ajama. Nii et selles mõttes, ja seda me oleme näinud eriti selgelt, me oleme näinud seda nüüd viimased 4-5 aastat Ukraina sõja ajal, aga see on meil Eestis olnud 30 aastat. On see iseloomulik ainult Reformierakonnale või te võiksite praegu kinnitada, et kui oleks konservatiivne Rahvaerakond valitsuses ja president teeks siis teile mitte meelt mööda avaldusi, kas teie suudaksite kuidagi teistmoodi sellele reageerida? See ei ole teoreetiline küsimus, et kui me olime valitsuses ja Kersti Kaljulaid tegi pööraseid avaldusi ja käis muide Kremlis Moskvas külas ja nüüd millegipärast Eerik-Niiles Kross pakub teda uuesti presidendiks Reformierakonnast täiesti ebaloogilise jutuga, et kuna Karis on liiga venemeelne, siis teda ei saa uuesti presidendiks toetada, aga meil on siin Kerstikene, kes just sai kinga. See vist oli üksikisiku mõttevälgatus, et see ei olnud erakonna seisukoht või arvate, et oli? No see ei käi niimoodi. Üksikisikule antakse võimalus testida, kuidas mets vasta kaab. Ehk see loomulikult, kui sa küsid Michali käest on korduvalt küsitud, siis sealt tuleb ümmargusi mullikesi vastu, eks ole. Aga tema katsetas seda, kuidas see reaktsioon on ja ta kindlasti ei teinud seda oma iseenese tarkusest või iseenese volitusel. Kas Eesti ja Euroopa laiemalt peaks teie hinnangul ühel hetkel Venemaaga suhtluse taastama ja kui peaks, siis millistel tingimustel? Eesti ei ole siin eestvedaja, see on selge, et mu mõist Eestis tehakse see viga jälle, et kui räägitakse ükskõik millisest välispoliitilisest teemast, olgu see Palestiina või Iraan või Taiwan või Venezuela või ka Vene-Ukraina sõda, siis kujutatakse ette, et Eesti on impeerium Eesti, meie surume põlvili, meie tükeldame ära, meie kehtestame rahvusvahelist õigust, see on sõge mõtlemine, see ei ole nii. Me oleme maailma üks kõige väiksemaid riike, nii rahvaarvu kui majanduse kui kõige muu poolest, territooriumi poolest, jätame Vatikanid ja Monakad kõrvale. Et see meist ei sõltu ja selline iseenese emotsionaalne, iseenese moraalne positsioneerimine ei muuda maailmas mitte midagi. Ei aita kedagi, ei lõpeta ühtegi sõda, ei alusta ühtegi sõda. Ehk siis tegeleks oma asjadega. Tegeleks päriselt oma asjadega ja neid oma asjasid on oigu palju meil. Elektri hind, kütuse hind, inflatsioon, maksutõusud, immigratsioon slaavi riikidest. Tegeleme oma asjadega, nende asjadega, mis on meie enda kontrolli all. Ehk siis see on see vastus nagu üldraam. Kui me nüüd mõtleme selle peale, et kas üleüldiselt suhtlus Venemaaga tuleb kuidagi normaliseerida, minu mõelest jälle, mina ei taha olla Karise apologeet või midagi siin kedagi õigustada, aga mu meelest on ju ilmne, et ükskõik kui kaua see Ukraina sõda kestab või ükskõik kuidas see ka lõpeb, mingi suhtlus Venemaaga meil peab eksisteerima, sest meil on ühine piir.
ja noh, me oleme nii-öelda rinderiik, et ja kui me ise ei suhtle siin, jälle noh, Karis ütles välja minu arust sellise noh, banaalse tõe, kui me ise ei suhtle, suhtleb keegi meie eest. Kas me tahame, et meie eest suhtleb Scholz, Merz, Macron, Keir Starmer või Donald Trump? No tegelikult peaks ikka ise proovima oma asjad ära ajada, mitte minna otsima endale eestkõnelejad, kes ei räägi meie huvides, vaid enda huvides. Me juba küll rääkisime sellest päris põhjalikult, aga ma küsin ikkagi konkreetselt veel üle, et kas teie hinnangul peaksid presidendi välispoliitilised seisukohad olema kooskõlastatud valitsuse välispoliitikaga või on nende kahe institutsiooni vahel siiski sellist ruumi arvamuspaljususele? No üldiselt Eesti riigi loogika on see, et me ei ole presidentaalne riik, me oleme parlamentaarne riik ja parlament paneb paika valitsuse ja valitsus teeb välispoliitikat. Ja see tähendab peaminister ja välisminister. Peaminister ja välisminister annavad ette selle poliitilise siis liini ja saavad nad selle poliitilise liini parlamendist ja parlament on saanud sellelt volituse või siis mandaadi rahvalt. Ja nüüd president on Eestis eraldiseisev põhiseaduslik institutsioon, nagu õiguskantsler, nagu riigikontrolör, nagu riigikohus. Ehk siis sellel põhiseaduslikul institutsioonil mitte keegi ei saa ette kirjutada, mida ta ütleb või arvab. Et see lihtsalt puht juriidiliselt on nii. Aga samas siin on olemas selge poliitiline raam, et ega ta ei saa soolotseda väga palju. Või kui ta soolotseb väga palju, siis punkt 1, teda ei valita tagasi. Punkt 2, tema nii-öelda autoriteet ja maine saavad räsitud. Ja punkt 3, ta võib ju kusagil mingeid sõnavõttusid teha, aga reaalselt igapäevast välispoliitikat ikkagi viivad ellu välisministeerium, saatkonnad ja valitsus. Ehk siis teisisõnu tark või mõistlik või poliitikast arusaav inimene seda lõhet väga suureks ei aja. Aga ma kindlasti arvan, et presidendil on olemas oma mänguruum ja manööverruum. Aga kas teile praegu tundub, et Karises on tekkinud selline trots valitsuse nõudmiste vastu, et seal nagu see hõõrumine on viimasel ajal läinud päris tihedaks? Ma ei oska hinnata, ma ei tunne teda nii hästi, et ma võiks öelda, kui, mis on ta iseloomu poolest, et kui selline jonnakas või kange või missuguse sellise temperamendiga inimene ta on. Et ma olen temaga 5 aastat järjest käinud mitu korda aastas nii-öelda kohvi joomas, ega sellega sõpradeks ei saada, räägime poliitikast, aga ma pigem ütleks niimoodi, ma ei usu, et see on nagu trotsi moodi asi, ma pigem arvan niimoodi, et see on siin on nagu 2 asja, üks on see, et ta tõenäoliselt on võtnud mingisuguse sisemise piduri maha, et ta räägib lahtisema tekstiga, sellepärast, et tal on selge, tal ei ole vaja enam ennast tagasi hoida, tal on selge, tsahknaga ei ole tal millestki enam normaalselt võimalik rääkida, reformierakondlastega samamoodi, mitte ta ei pea enam muretsema, sellepärast kas nad toetavad teda või ei toeta teda tema tagasivalimisstaatluses. Ja see annab inimesele teatava sisemise vabaduse. Sest kui Karis peaks kandideerima, kui Karis peaks saama tagasi valitud, siis see juhtub valijameeste kogus ja valijameeste kogus Reformierakond Eesti 200 ei ole suur jõud. Nad on suur jõud parlamendis, aga valijameeste kogus mitte. Nii et selles mõttes see on kalkulatsioon pigem, mina näen niimoodi. Ja teine asi, midagi tuleb muidugi ka öelda, on see, et jälle tulun tagasi selle juurde, see, mis Karis ütles, ei ole midagi Eestile ainuomast. Ta räägib seda juttu, mida räägib mingi osa, arvestatav osa suurtest lääneriikidest. Ehk ta ei tegutse tegelikult isepäi. See on koordineeritud tegutsemine teatud poliitilise liini peal. Ja sellel poliitilisel liinil on terve hulk suuri lääneriike. Alustame Ameerika Ühendriikidest, aga nagu ma olen maininud, Saksamaa, Prantsusmaa ja näiteks Portugal ka, kes ei ole nüüd suur lääneriik, aga neid riike on teisigi, eks ole, või Itaalia valitsus näiteks. Et need on, see kindlasti ei ole niimoodi, et ta kuskil tühjuses tuli ise sellise asja peale, vaid see on ikkagi pigem suuremal tasemel, kõrgemal tasemel mingi koordineeritud sõnum ja koordineeritud poliitiline liin. Kas Karise populaarsus rahva hulgas ning sinna kõrvale võrdlusena tõmmatud valitsuskoalitsiooni erakordselt madal toetusprotsent kõnelevad rahva eelistustest, ootustest, suunamuutusteks või millestki kolmandast hoopis? Kõigepealt kõnelevad sellest, et presidendi ametis olla on alati mõnus.
et sul ei ole vastutust mitte millegi eest. No sisuliselt nagu meil öeldakse, presidendi ülesanne on käia silitamas laste ja viljapäid. Ja noh, aeg-ajalt siis pidada kõne, jälle narratiiviloov kõne, eks ole, vabariigi aastapäeval ja võib-olla siis ka 20. augustil või mõnel muul päeval veel. Et noh, tema ei pea ühtegi maksu tõstma, tema ei pea ühtegi inimest vallandama või ametisse võtma, kui nüüd jätta kõrvale tema enda kantselei. Samas kinnitab eelnõusid või vetostab neid. Ka seda saab talle ju ette heita. Aga presidendil puudub Eestis poliitiline veto. Presidendi veto on puhtalt ja väga rangelt põhiseaduslikkuse järelevalve veto. Ja mida muidugi on rikkunud mitmed presidendid, Karis ise ka ja kindlasti Kersti Kaljulaid laamendas selle vetoga poliitiliselt. Nii et noh, presidendi veto on pigem jälle juriidiline ja tehniline, ja selliselgi juhul tavaliselt ju populaarsust tõstev, mitte vähendav, et kui ta jättis siin välja kuulutamata selle superandmebaasi seaduse, siis sellepärast, et see tõepoolest rikkus põhiseaduse väga paljusid siis ütleme privaatsuspunkte. Nii et see toob talle ainult juurde plusspunkte, kui ta oma vetoõigust siis niimoodi selles raamis kasutab, mis tal on. Ja see räägib sellest presidendi populaarsusest. Noh, isegi selline pöörane, hullunud, ebaadekvaatne läbikukkumine nagu Kersti Kaljulaid oli ju peaaegu populaarne presidendi ametis. Kõige ebapopulaarsem president, kes meil läbi aegad on olnud, aga siiski populaarsem kui valitsus, populaarsem kui parlament. Et noh, see on ametis ja noh, tänase võimul oleva valitsuse ebapopulaarsusel on nii objektiivsed kui subjektiivsed põhjused, et nad ongi Eestit väga halvasti valitsenud, inimesed on kannatanud pikka aega ja sinna otsa käib veel siis selline erakordselt ülbe, parastav, nahaalne hoiak ja selle kõige taustaks on kõikehaarav korruptsioon. Kas presidendi ametist on kujunenud Eestis valitsuse käepikendus ja on sellisel kujul presidendi ametikohta üldse vaja? No meie erakond on kogu aeg nõudnud ja pooldanud presidendi otsevalimist, see tagaks võimude lahususe, see tagaks just nimelt see, mis me räägime, käepikendus või mitte. See tagaks sellega, et meil oleks põhiseaduslik institutsioon oleks päriselt sõltumatu, saaks täita seda põhiseaduslikkuse järelevalve rolli päriselt sõltumatult ja rahvas tahab seda. Üle 70%, läbivalt aastaid läbivalt üle 70%, 70-80% inimesi tahab ise valida presidenti. Tänaseks päevaks see kõlab minu jaoks nagu teid ründamata, sellepärast, et seda sama ettepanekut on teinud ka Keskerakond ja sellest on väga palju räägitud. Kõlab nagu lihtsalt selline populistlik loosung, sellest kogu aeg räägitakse, et meil peaksid olema presidendi otsevalimised, aga selleks mitte midagi ei ole tehtud või me ei ole sinnamaale jõudnud. No me ei ole sinnamaale jõudnud, ma ei ole nõus, et midagi ei ole tehtud. Me panime jälle järjekordselt Riigikogu menetlusse eelnõu presidendi otsevalimisteks 23 allkirja all. See on, ma arvan, 13. või 14. kord, kui Eesti taasiseseisvunud Eesti Vabariigi parlamendis menetletakse presidendi otsevalimisi. Nii et võib ju öelda, et midagi ei ole tehtud, sellepärast, et need hääletused ei ole läbi läinud 12 või 13 korda, aga me oleme teinud ka siis ettepanekuid teha rahvahääletus põhiseaduse muutmiseks, ka see ei ole kunagi kuhugi läbi, aga kui see soov rahval on olemas, siis oleks pigem arusaamatu, et miks poliitilised jõud seda teemat nagu ei kajasta, ei käsitle, ei tõstata. Nii et ühel päeval me peame sinna ju jõudma. Ja praegu presidendi valimiste aastal minu meelest on väga hea just ennem valimisi sellest rääkida, mitte hakata jälle pärast valimisi arutama, et äkki peaks presidendi valimise korda muutma. Nüüd käepikenduse kohta vastates, jah, nii ongi läinud ju. Eriti hull käepikendus või eriti masendav oli Toomas Hendrik Ilves, kes näris nätsu ja tegeles ärmatamisega ja naiste vahetamisega, aga kõik, mis valitsusel vaja oli, kirjutas alla, lasi läbi. Kersti Kaljulaid sõltub sellest, kes valitsuses oli, eks ole, et kui Kaja Kallas oli valitsuses, siis ta oli valitsusele väga nii-öelda vastutulelik koostööpartner. Jüri Ratase ajal ta oli ikkagi üks selline, kuidas nüüd liberaalse frondi
partisan. Nii et noh, see sõltus olukorrast või sõltus sellest, kas oli poliitiline joondumine mööda liberaalset joont või ei olnud poliitilist joondumist. Ja Karis on olnud oma esimesed 4 ametiaastat ikkagi tegelikult Kaja Kallase ja Michali ajal. Hoolimata sellest, et ta on ka mingeid asju tagasi lükanud, jätnud seaduseid välja kuulutamata, aeg-ajalt ka natuke hurjutanud valitsust, üldiselt ikkagi valitsuse suhtes väga leebe ja väga leplik. Ja ma selles mõttes ei saagi aru näiteks, et mis see kriitika on nii Reformierakonnal kui Eesti 200-l, et Karis ei ole nende elu raskemaks teinud kuidagi. Et kui me mõtleme sellele, et Karis kuulutas välja kõik usaldusega seotud hääletused, kaasa arvatud siis selle sama abielu rüvetamise ehk homoseadused, kuulutas välja automaksud, kuulutas välja kõik asjad on välja kuulutanud siin. Asi, mida ma nagu talle ka isiklikult olen ette heitnud näost näkku, on see, et ta kuulutas välja seaduse muudatuse, mis lubas pedofiilidel lasteasutusse tööle tagasi tulla. Et kõik on ta välja kuulutanud ja lasi Kaja Kallasel olla mitu kuud järjest üksinda peaminister ilma tegelikult parlamendi toetuseta, kui Kaja lasi oma esimese valitsuse laiali või viskas Keskerakonna ministrid välja. Et ta ei ole kuidagi olnud selline, kes teeks valitsuse elu raskemaks või niimoodi süstemaatiliselt kaikaid kodarasse loopinud. Hoolimata sellest praegu visatakse üle parda nende samade poolt. Aga jõuame selle küsimuse teise pooleni ja vastame hästi lakooniliselt lihtsalt, kas sellises olukorras on presidendi ametikohta vaja? Sisuliselt võib ka ära kaotada, väga palju me ei kaotaks. Et see kontrollifunktsioon on tegelikult olnud väga nõrk, võib-olla on selles süüdi ka Riigikohus, sest lõppkokkuvõttes ta ju lükkab need seadused lihtsalt Riigikohtu. Ja see esindusfunktsioon on, nagu me viimasel ajal näeme, rohkem pahandust teinud kui midagi muud. Et ei ole kindel, et on vaja, aga kui ta on, siis ta peaks olema otse valitud ja ma olen konservatiiv, mina ütleme siis põhiseaduslikku struktuuri liiga kergekäeliselt laiali lammutama ei läheks. Kas eesootavad presidendi valimised on tõstnud hetkel sisepoliitilist kliimat? Eks ta katalüseerib. Sisepoliitiline kliima on nii halb, on olnud halb juba aastaid ja kindlasti ta katalüseerib seda ja ta katalüseerib seda, et valimised on tulemas ka Riigikogule ehk siis kõik need asjad, mis võib-olla muidu juhtuksid sügisel, nüüd juhtuvad praegu kevadel ja suvel. Räägime ka spordist. Kas Eesti Olümpiakomitee presidendi umbusaldamine oli teie hinnangul põhjendatud ja mis sai Kersti Kaljulaidile saatuslikuks? Ma pean ütlema kohe sissejuhatuseks ära, et mina ei ole suur spordimaailma jälgija, et ma ei vaata olümpiamänge ega mingeid maailmavõistlusi, spordimaailma on mulle võõras, ma ei ole kunagi, see ei kõneta mida eriliselt. Ja nii palju, kui ma tean ma sellest olümpiakomiteest ja kogu sellest asjast pigem nii-öelda eelarve poole pealt või ütleme rahandusliku külje pealt ja Sõõrumaaga olen just selles kontekstis ka korduvalt ju vestelnud ja arutanud, et Kersti Kaljulaidile ma arvan sai saatuslikuks see, et ta on hull inimene. See on otseses mõttes ebaadekvaatne. Et kui ta tuleb välja sealt ja ütleb, et tema põhiprobleem on see, et üldistatult, et ta oli liiga tubli ja selle eest lasti lahti, siis see inimene on lihtsalt täiesti ebaadekvaatne, kui ta ütleb, kuidas ütles, alahindas enda kui vapilooma staatust. Vabandust, et see nagu küll ütleme niimoodi, et pehmelt öeldes kergelt, ma isegi ei saa aru, mis avaldus see nüüd nagu on, et mis vapiloom sa oled, kullakene. Et sa oled läbi kukkunud presidendina, sa oled läbi kukkunud olümpiakomitee presidendina, sa oled see piinlik nähtus, peida ennast ära, sul jookseb palk elu lõpuni, ära rohkem kellegile nähtav ole. Et ta ei saa mitte millega hakkama. Nii et see sai saatuslikuks, aga sinna juurde ma tahan seda ka öelda, et ma arvan, et see tüli tegelikult tuleb ikkagi küsida, kui bono, kes kasu saab, kes kahju saab. Tüli on tegelikult raha ümber. Et selles osas ma arvan, et see ei ole vale, kui Kaljulaid ise ütles, et eelarve teemad olid need, mis lõppkokkuvõttes välja vihastasid inimesed. Ma küsingi lõpetuseks kohe ära viimane küsimus, et kas EOK president peaks olema ise tippspordiga kokku puutunud või kaaluvad siis vajalikud juhiomadused isikliku kogemuse üle, seal hulgas siis see, kuidas raha jaguneb ja nii edasi? Kuna see tsunft on meil niisugune, nagu ta on, et on tsunfti põhine kõik, eks ole, nii nagu kulka ja kultuuriinimesed jagavad omavahel raha, eks ole, spordiinimesed jagavad omavahel raha, sa pead selles maailmas sees olema, et muidu
sul puudub autoriteet, nii nagu Kaljulaidil lõpuks läks, eks ole, noh, kes sa selline oled, noh. See ei ole küsimus selles, et mingid vanamehed olid tema vastu, see oli küsimus selles, et teisel pool olid sportlased või noh, ülejäänud kogu seltskond olid sportlased ja tema ei olnud. et noh, ma ütleks niimoodi, et nii nagu kõik muud asjad Eestis, meditsiin, haridus, energeetika, Rail Baltica on sisuliselt kujunenud reformierakondlikuks korruptsiooni mafialikuks jaotamiseks, pesaks. Siis on sama probleem on meil spordiga, et see on üdini korrumpeerunud reformierakondlik raha jaotamise skeem. Ja noh, selles võtmes ei oleks minu meelest kasulik või hea. Kui nüüd Sõõrumaa või tema nii-öelda jätkukandidaat, tema keegi parem käsi seal saab uuesti presidendiks. Aga see on minu nii-öelda täiesti väljaspoolt vaade, mina sinna sisse ei näe ja ei ole kunagi huvi liiga palju tundnud. Ma selles osas arvan, et on tõsi, et seal on mingeid muudatusi vaja. Martin Helme, ma tänan teid selle mõttevahetuse eest. Aitäh kutsumast. EOK teemal siit stuudiost ka jätkame. Esmaspäeval aset leidnud Eesti Olümpiakomitee erakorralisel täiskogul toimus president Kersti Kaljulaidi umbusaldushääletus. Miks umbusaldusavaldusel läbi läks, millised omadused peaksid EOK presidendil olema ja kellest võiks saada järgmine EOK president, seda räägime Õhtulehe sporditoimetuse juhi Mart Reieliga. Tervist! Tere! No kas sinu hinnangul on mingisugune konkreetne punkt, et kus see Kaljulaidi tool siis kõikuma lõi või ei sobitunud ta algusest peale siis antud ametikohale või seda ülesannet täitma? No ma võin öelda, see konkreetne lõpp-punkt on, eks ju, seda me teame kõike, seda on nämmutatud siia-sinna pärast olümpiamängi, kõik see Sildarude teema ausalt öeldes ei viitsiks seda üle rääkida, aga ma juba sügisel tegelikult tegin, kui sai tal täis aasta aega ametis, eks ju, siis ma tegin sellise loo, et suhtlesin EOK juhatuse liikmetega, 6 liikmega 18 ja täiesti nagu teadlikult, planeeritult, anonüümselt, sest ma ei tahtnud sellist PR juttu kuulda, et räägime ausalt ära, et kuidas on siis elu Kaljulaidi valitsemise ajal. Ja see pilt, mis seal tavanes, ütleme niimoodi, et ma sain aru, et kui ma oleksin spordi kogukonna liige, keegi kuidagi EOK liige, eks ju, või selle mingisuguse organisatsiooniga seotud spordialaliiduga, ma oleksin väga mures selle loo peale, sest see, mis sealt kostus, no ütleme niimoodi, et see oli ikkagi enamus sellised hallid, minoorsed toonid, et aga mis need peamised etteheited seal olid või millega rahul ei olnud? See oli väga kirev ja karm selles suhtes, et ei aga tippspordist midagi, EOK ei keskendu tippspordile, see muidugi omaette teema, kas peaks, kui me vaatame põhikirja ja nii edasi, aga kuidagi vaikimise eeldus millegi pärast on, et see on 100% tippspordi organisatsioon. Siis on juhtimisstiil, et on autokraatlik, ei taha kuulda teisi, et on tema arvamus ja vale arvamus. Mingid sellised asjad, siis kõiki tulegi enam meelde, aga ühesõnaga see pilt oli hästi selline, et kommunikatsioon lonkab juba juhatuse sees, mingitest asjadest nad said teada ka meedias, täpselt nagu spordisõber, see Minu sportlane lansseerimine näiteks, see ühisrahastusplatvorm, et kõik sellised asjad, siis möödus veel 2 detsember, 2 kuud. Tuli oli mingisugune EOK kogunemine, ma ei mäleta, mis see nimi on, mingisugune ka, et esindajate kogu või ühesõnaga mingi seltskond sai kokku ja seal tutvustati siis liikmete seas läbi viidud küsitluse tulemusi ja selle tulemus oli ka, et enamus olid segaduses, et kuhu EOK üldse tüürib, mis suunas, et millega me tegeleme, et kas me arendame tippsporti, kas me arendame rahvaliikumist, kas me arendame noortesporti, et see kõik oli spordirahvas ise oli suures segaduses, mis toimub, nagu mida me teeme üldse. Nii-öelda rääkimata seal erinevad siuksed väiksemad või suuremad, sidepraak lonkas nagu nii, siis tundub, et maja sees kui ka siis laiemalt spordi. Ja siis tegelikult võib öelda, et see oli siis õnnetus, mis süüdist tulles? No pigem jaa, aga ma arvan, et see lõpuks, miks ta nagu täitsa kraavi läks ja nüüd me oleme täna siin ja Kersti Kaljulaid enam ei ole ametis, on ikkagi tema persoon. Et ta läks ajama isiklikku agendat ja ei tahtnud kuulda võtta, mida sellel organisatsioonil siis täpselt vaja on või mis tema need ootused temale olid? No ma ei julge öelda, kas agendatest, mida on EOK kaudu nii väga ajada, ma ei oska seda öelda, et alguses küll see rahvusvahelise ambitsiooni jutt tuli, aga ma arvan, tal tehti küllalt kiirelt selgeks, et saada ise nagu ROK-i rahvusvahelise olümpiakomitee liikmeks, et see on midagi enamat, et seal peab olema mingi vähe pikem ja tugevam sporditaust. Aga lihtsalt, et kui ma kas või praegu vaatan, mis
või need päevad juba, eks ju, esmaspäevast 4 päeva on möödas, et mis toimub näiteks sotsiaalmeedias, avalikus ruumis, no 80-90% seal on enam isiklik sõim, ehk et ma arvan nagu spordi kogukonna sees ka pigem, tema persoon lõppude lõpuks ei sobinud, see milline ta on lihtsalt jõuline, surub oma asju. Et see hakkas sporti ja spordisaavutusi lõpuks siis varjutama kuidagi või mis see probleem olla võis? No. Et ma nägin ka seda sotsiaalmeediat ju selles mõttes, see oli sekundite küsimus pärast seda, kui otsust oli avalikuks, et teda on umbusaldatud, umbusaldushääletus läks läbi, inimesed juubeldasid. No selgus lihtsalt, et ta ei sobinud, mis on minu jaoks veidi üllatav, on see, et tegelikult muidugi ta võitis ka napilt 62-57 sõõrumad äkki, kui ma jätan õigesti need arve. No see on hästi väike vaheli. Ehk et see mandaat oli algusest peale selline nii-öelda kõikuv. Aga selgelt hääletati ju siis jõuliste muutuste poolt, et Kaljulaid ametisse. See oli selles mõttes ei olnud mingi põrsas kotis. Et veidi on see selline tagantjärele nüüd see suur skandaal ja pahameel on nagu natukene on üllatav, sest et tegelikult ju kes valisid tema teadsid, mis ta saab. Aga võib-olla seal ongi see, et mõned valijad, või mitte võib-olla, aga kindlasti, et mõned siis üksikud valijad, sest praegu ta oli ikkagi 50 veel toetushäält ju alles 62. Et mõned valijad siis pettusid selles, et mis nendega võib-olla pärast tehti, või nii-öelda ei tehtud siis, et küll on kuulda olnud, et ei ole suhelnud üldsegi. Need muutused, mida oodati, neid ei tulnud või neid ei tulnud piisavalt kiiresti või neile ei pööratud üldse siis tähelepanu. Pigem see inimliku tasandi probleem on, et küsimus, mina väidan, et siin et usute, et seal oli solvumist? Jaa, mina olen kindel, et või ma olen kindel, on vale väide, aga ütleme, mul on jäänud selline väga tugev mulje, et siin tegelikult sisuga on suht vähe pistmist, nagu töö selline sportliku sisuga, vaid inimlikul tasandil paljud ootasid juba sellist teistsugust lähenemist, rohkem isiklikku suhtlust, tuleb külla, uurib, kuidas läheb, nagu pärast hiljem ka, sest tegelikult ju Kaljulaid ka oma lahkumisintervjuus ju lõpuks seda nagu möönis, et mis ilmselt saatuslikuks sai, et ma olin liiga vähe siis kokkuvõttes põllu peal, eks ju, alahindas oma kui sellist vapilooma staatust, et ta läks liiga selles mõttes asja ajama, aga spordirahvas oleks tahtnud rohkem, nagu Urmas Sõõrumaa ütles esmaspäeval siis pärast lõunal, et spordirahvas tahab suhelda, kokku saada, arutama asju, et inimlikku touchi nii-öelda ja ei puudu siis ilmselt nende arvates, kes tema tagant ära langesid. Aga tuleme tagasi selle teema juurde, mida sa ka alguses kiiresti mainisid, et kas EOK presidendiks peaks olema tippspordiga kokku puutunud inimene, oleks lihtsam sedasi asja ajada. Et kas ta mõistaks neid vajadusi, rahastusteemasid ja kõike seda paremini? No pole ju tegelikult Urmas Sõõrumaal, mis tippspordi taustan ta ei ole, ta on olnud aastakümneid tippspordi siis toetaja, seda kaudu sees. Ühesõnaga ei lühike vastus on, et ma ei näe sellel mingit põhjust, sellepärast et esiteks, tegelikult on suur probleem see, et Kaljulaid isikust palju suurem probleem on see, et tegelikult spordikogukond ei tea, mis see EOK üldse ongi. Lihtsalt seal on 123 liiget, kes tegelevad täiesti seinast seina asjadega. Olümpiaspordiga on seotud sealt nüüd peast ütlen 37 liiget. No lühidalt kokkuvõtvalt, mis see EOK siis on? No mina ei tea, see on justkui kõike, aga avalikus ruumis kõige rohkem ka Kersti Kaljulaidi sakutati umbes, et me tegeleme siin liikumisharrastuste ja koolitustega, et kus on medalid, eks ju, et meil on vaja medaleid toota. Aga Eesti Olümpiakomitee praegusel kujul, nagu see on kokku lepitud, jumal teab millal enne minu nii-öelda aega, et see ei ole üldse see organisatsioon, et tegelikult spordikogukond peab kõigepealt selgeks tegema, mis on EOK vajadusel, sest põhikirjas on 100 miljoni ülesannet, see on tippsport on väga väike osa, aga just kui karjutakse, et see on kõige olulisem osa, mina ei ütle, et kas on või ei ole, aga ma räägin, spordirahvas ise peab selle selgeks vaidlema, 90% raha läheb tippsporti, et justkui see on tippspordi organisatsioon, aga sisult enamus liikmed tegelikult ei ole tippspordi organisatsioonid, et selles mõttes see on spordiajakirjanike selts, spordimeditsiini. Ehk siis ootused ja reaalsus ei lähe kokku paraku ja sealt tekivad need konfliktid. Jaa, et see on suur segadus. Ja lihtsalt mõtlen, et siin, kes iganes nüüd järgmine president on, valitakse 18. juunil, ega ta saab selles suhtes selle sama segase olukorra, et on ühed sikutavad ühest varrukast, et kus on olümpiamedalid, teised sikutavad, et kuule, meil lapsed rasvuvad, kolmandad sikutavad, et lihtsalt, ma ei tea, teeme teadust,
kõik on ju õiged asjad, aga mulle tundub, et see olümpiakomiteele on antud liiga palju ülesandeid, seltskond on liiga kirju ja seal kõiki rahuldada tegelikult on võimatu. aga kes see järgmine president võiks olla? Siin on nimesid välja käidud, Erki Nool vist ütles välja, et ta ei ole väga huvitatud sellest, Tõnu Tõniste. Kas tema võiks olla järgmine? No, või jõutakse tagasi Sõõrumaani? Ei no Sõõrumaa ma ise temaga rääkisingi esmaspäeval, ta nagu ennast välistas nii-öelda pikas plaanis, ta küll käis välja, talle oleks meeldinud üldse, et valimised toimuvad pärast Riigikogu valimisi ehk järgmisel kevadel, aga see ei ole juriidiliselt võimalik. Ta tol hetkel ei teadnud seda, kui ta intervjuud andis. Et ta pakkus välja, et võib-olla ajutiselt, et ta teab, mis see roll tähendab, et ma tulen siis nagu nii-öelda appi. KT-ks siis. No just jah, et siis veel ütleme, võib-olla pärast kanterit või kanteri asemel või see selleks. Aga ei, siin on selge, et täitsa suvaline spordirahva mõttes, võõras inimene ei saa tulla, sest lihtsalt nii vähe aega on. Et mulle endal tundub, et lihtsalt, mis see tõsi on ja kas need inimesed nõus on, tegelikult seda infot üldse ei olegi, aga nagu loogilised valikud võib olla küll Erik Teigamägi, Tõnu Tõniste, kes on, nad mõlemad enne näiteks kandideerinud, nad on olnud selle organisatsiooni sees erinevates rollides, et nad lihtsalt on asjaga kursis, et teil nagu selle nurga alt on lihtne tulla. Aga kas nad saavad mandaadi, Gerd Kanter, miks mitte, ta ei ole ei välistanud ega kinnitanud, sest tal tuba põleb piltlikult öeldes praegu on ja ta on nüüd KT, justkui Kersti tiimis oli või mitte justkui, aga oligi, et ta peab möllama nagu nii-öelda päevakajaliste asjadega, aga ühesõnaga ei tea. Aga ma lõpetuseks tahaksin küsida, et sinu kui spordisõbra, sinu kui tõenäoliselt keskmisest suurema spordisõbra ja spordiajakirjaniku jaoks, kas sellised konfliktid, mis muutuvad kohati justkui liigselt poliitiliseks, võtavad midagi spordilt ära, varjutavad nad kuidagi seda spordirõõmu ja spordivõite? Minu jaoks ei varjuta selles mõttes, ajakirjanikuna on hea kirjutada. Ei, mitte seda, aga mina peegeldan, mis toimub maailmas, eks ju, aga selles mõttes, et kui ma vaatan ju võistlust, ega ma ei tea, palju on ka süüdistatud kuidagi Kersti Kaljulaidi ka, et ta kaotas ära kuidagi Henri Sildaru medali rõõmu, ma ei tea, see on minu meelest vaataja perspektiiv, et ma kuidagi ei ole vähem rõõmus selle pärast nagu Henri üle, et mida keegi teine, kolmas, viies kuskil ütleb, et see on nagu hakkab iga inimese enda nagu peast. Aga tore oleks ikkagi, kui oleks president, kellega kõik oleksid rahul ja ka spordimaailm saaks siis võib-olla kergemalt hingata. Jaa, aga sellist inimest ei ole olemas, ega siis ei olnud Sõõrumaaga kõik rahul ei olnud ja Neinar Tšeliga kõik rahul, kaugemale ma ise, mul pole aimugi, mis toimus, aga tundub loogiline, et kõik ei ole kunagi kõigiga rahul. Ma mõtlen, see seltskond on nii kirev, nagu mainisin, et kõiki rahuldada ei ole võimalik. Mart, ma tänan sind selle sissevaate eest EOK hingeellu ja hoiame siis sündmustel kätt pulsil. Ikka. Kas Kersti Kaljulaidi umbusaldamine EOK presidendi kohalt oli õige otsus? Õige otsus. Mina pooldan, jah. Tema ei saa valida, et kas oleme isa või tütre poolt, et ta medalid peab lugema ja arvestama. No ma ei ole asjas eriti sees, aga kui nii palju inimesi oli asjasse juba segatud, siis vist oli. Raske öelda. Otsustasid need, kes pidid otsustama. Raske öelda. Ma vastaks sellele niimoodi, et ma ei imesta, et see niimoodi juhtus. Pigem, et ma ei imesta. Et kõik see eelnev, mis on olnud, tema ametisolek presidendina ja kõik see tema väljaütlemised, et see oli üllatus, et ta maha valiti. Olen ise teinud sporti omal ajal ja eetika on alati olnud põhimõttel. Ja tema ei olnud piisavalt eetiline teie hinnangul? Jah, temal olid omad vead, mis sportlastele ei meeldinud. Minule ta isiklikult ei tundunud lootusetu keisina, aga keerulise keisina. Aga kas oskate ka öelda, kellest võiks saada järgmine EOK president? Kas tegemist peaks olema tippsportlasega, endise tippsportlasega või lihtsalt kellegagi, kellel on head juhi omadused? No eks see peab olema hea kombinatsioon nendest kahest ilmselt. Võib-olla mõni nimi siia poetada? Ei oska öelda küll. Väga keeruline öelda, see tuleb neil lihtsalt selgeks vaielda, keda nad seal taluvad, keda nad tahavad ja kes mida tegema hakkab, et see on neil paras suur otsustamise koht. Võib-olla Gerd Kanterit mitte, sest temal teatavasti juhi omadused puuduvad.
aga tõi ka mingi näiteks omaaegne kergejõustikuliidu president Urmas Sõõrumaa tagasi äkki. Ega muud ei oska, jah. Sõõrumaa oli hea, Oli vist, raha vähemalt oli ju sportlastel ju. et oskas paremini jaotada ja enda positsiooni täita. Aga vähemalt sportlased ei olnud vihased, kui siin vaadata esimest stuudiot ja kus nad käisid sõna rääkimas, siis osad ei saanud midagi seekord. Et oli tasakaalustamaks jõuks. Jah, just. ma arvan, et see peaks olema väga heade juhi omadustega inimene, nii nagu Priit Pullerits vist ütles, et sellel inimesel peaks olema ka empaatiavõimet. Muidugi peaks olema ka tark rahaasjades ja peaks olema ka spordiasjadega kursis. Usute, et selline kombinatsioon on olemas ja võimalik? Ikka. Näiteks ma nägin alles hiljaaegu oma tuttavat ülemaailmset kabeliidu presidenti, kes andis intervjuu nii uskumatu kui selle Usbekistani televisioonis usbeki keeles. Nii et kõik on võimalik. Minu poolt tänaseks kõik, tänan, et vaatasite ning kaasa mõtlesite. Tuletan meelde, et saade Pealkirja taga on järelvaadatav Õhtulehe YouTube'i kanalist ning Spotify'st. Mina kohtun teiega taas, aga täpselt nädala pärast ikka Õhtulehes.